हामाय जतनो आं सुशीला देव बर्मा जतनो साइमानो बा जतनो नगो आं प्रेसो सामुखाय दङ हने लोगोरंनो मांफुलि फनगानि बागै आं दिल्ली दिनो आं चाइथुगै दङ प्रेसो सामुखायमानि बाय हेखे साइमाया तिनि हर 10:30 taman dolarego saboba ani nogo phaika saboba ani malkhung chikon sa kaisa tongjao abo horok rinani naikha ani nokni bororokno satok pitok khlainani bagui phaika amai hinui saimangkha haibano satok pitok to khlaimaniya ang tamsajotui ang safety no tongo gai ang police station rogo phone khai police rok tabu tongo ani oro tai kok salaika borok je mansak borok tugui chai tongnai hinui sao ang belekino bukha dukjak ani safety grai hinui asukno